¿Te has preguntado por qué algunas piezas de madera se ven perfectas? Este es el secreto: el lijado. Aquí no solo suavizamos, corregimos, nivelamos y preparamos la superficie para que el barniz se adhiera como debe. Cada pasada abre el poro, uniforma la textura y elimina defectos que arruinarían el acabado final. Y sí, este es el punto que define todo. Si el lijado no queda impecable, nada más va a lucir bien. Este paso es precisión pura. Si quieres ver cómo este panel pasa de crudo a un acabado elegante, dale like y suscríbete, que lo que viene es el barnizado.